ombre furtive passait tout au fond du couloir, discrète et hallucinatoire. Sans doute surpris et très gêné qu'on le voit là, il esquisse un pas. Oublié par ses amis, cher et déjà disparu, ignoré par les grandes vertus. Le poète attendait là de rejoindre ses aînés au paradis, celui de l'amitié. Il avait écrit 1000 chansons, 1000 poèmes, souvent dans l'anathème. Il avait aimé la vie, les copains, les amis et sa philosophie. Sur le chemin de belles lettres, au carrefour des mots croisés, avaient fleuri ses pensées sur les cordes d'une guitare, sur les touches d'un piano. Il racontait ses histoires, c'était beau. Les grands arbres devant lui qui frissonnaient dans le vent, témoins du temps dressés comme des géants, gardiens de la foi et de ce qu'il avait aimé, eux aussi attendaient. Auprès d'eux il s'était assis, il y était heureux. Les choses de la vie l'avaient éloigné d'eux. Dans l'infortune il fut voyou, mais si peu, ce fut un jeu. Il n'y a pas que de l'amour heureux. Sous la bouffée blanche de sa légendaire pipe en bois, il se moquait parfois. Il avait le feu au cul, c'est lui qui le disait. C'était un feu sacré, braise de vérité. Irrévérencieux dans l'âme et fier rebellé, pudique, amoureux de la liberté. Il ne négligea ni les gueux, ni les grands de ce monde, les cons, les bourgeois, l'auvergnat. En bon épicurien sans soif, il aimait le bon vin, accommodant ses chansons à sa façon. Une ombre furtive, hallucinatoire, une ombre furtive au fond d'un couloir, une ombre furtive disparue dans le